Хусканусем туни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине кашниех ачаранах пӗлет, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула эпир ҫакӑн пирки манатпӑр е вӑхӑт ҫукки ҫине йӑвантаратпӑр. Наци библиотекин ӗҫченӗсем вара куллен уҫӑ сывлӑшра пуҫтарӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем туса шӑм-шака, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни эрнерех наци библиотекин картишӗнче ҫак хастарсене курма пулать. Хӑнӑхтарусемпе вӗсене Шупашкарти Хапкидо шкулӗн ертӳҫи Олег Никифоров паллаштарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ҫар искусствине кӑмӑлпах вӗренеҫҫӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ Корея ҫӗршывӗнче анлӑ сарӑлнӑ-мӗн. Вӑл хӑвӑн тата тӑшманӑн вӑйне алӑра тытасси ҫинче никӗсленнӗ. Чи первай тума пуҫланӑ чухне йывӑртарахчӗ, хӑнӑхманччӗ. Халӗ туса пынӑҫемӗн ытларах хӑнӑхса канчӑк мар, килӗшсе пырать ҫак занятисем. Николай Михопаров хапкидова пуҫласа пилӗк эрне каялла паллашнӑ. Унтанпа чылай ҫӗннине пӗлтӗм тет вӑл. Арҫын палӑртнӑ тӑрӑх, хӑнӑхтарусем туни шӑм-шака ырӑ витӗм кӳрет, пуҫ ыратнине ирттерет, нерв тытӑмне те йӗркелет. Надежда Егорова вара кунта пӗрремӗш хут апла пулин те хӑйне питӗ ҫирӗп туять. Тӗрлӗ мышцӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Компьютер умӗнче нумай ларнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта килсе ҫак хаваслӑ хусканусене туни питӗ интереслӗ тесе шутлатӑп. Мӗн тума кирлӗ-ха вӑл? Мӗн тума кирлӗ? Ну, хускану вӑл яланах ҫынна кирлӗ. Хускану вӑл пурнӑҫ. Пирӗн ертӳҫӗ каланӑ тӑрӑх Олег Никифоров, вӑл хамӑра хамӑр сыхлама та кирлӗ пулать. Библиотекӑра эпир саккӑрчченех, каҫченех ӗҫлетпӗр каҫхине тухсан. Пирӗн ҫине кам та пулсан усал арҫын тапӑнас тесен хамӑра сыхлама пултаратпӑр. Чӑнах та ҫак хусканусем ҫакна вӗрентеҫҫӗ. Кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗпе ытларах паллашас текенсем нумай ҫӗннине кӗнекерен вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Шӑпах библиотека картишӗнче ятарлӑ стеллаж вырнаҫтарнӑ. Унта спортӑн ытти тӗсӗсемпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем те чылай тӑратнӑ. Хусканусем вара кашни ытларикун 11 сехет тӗлӗнче пуҫланаҫҫӗ. Вулавӑш ӗҫченӗсемпе пӗрле унта кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех хутшӑнма пултарать.